Salam. Horas marihita saluhuna adora suta mulai ke baktat tadi manogoton parjolo mahita martang yang nahohom di bagas rohata martang yang mahita. Amin. Terpuji Tuhan ta sebut kode nomor 574 ayat 1 tolu marid mahita. Salu
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ito di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nung nga tibuhyad di idaro hakku, Jehovah, ninna ibanado, haholongon sa liling-liling na hubahin maktaholong ho, di bahini, hutay ti ho marhite-hite dengan basa, haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, na somarmula na somarujung, di parbaga hodo marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehono muhasesani dosa, hati gorado hanguluan sa liling-liling na dihami, asi maroham, sa lehon may dihami, sa sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite toddim, asa hululuhami pangurupion siyan ho, moloro pangujunat tuhami, sa paho marohanami, asa tuk porsia hami dihatam dohot di baga-baga, asa jupang hami hasonangan sa liling-liling na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan ta maridde mahita. Sikat ni patik di minggu ta sadarion imana ribu asian sada Korintus bidu 5 bidu 15 ayat 50 lalu. Sada Korintus bidu 15 ayat 50 lalu sonom madirok disi. Oppe hamu akadong aku nahi naholongan. Masih hoho jala semua ua mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ai di botu hamudo dang magopo lo jamuna di bagasat Tuhani. Irosa na atong rak mangidogo ko mahita at warupan di bata mangulahon na bartu patiki martangyang meta. Ale Tuhan de bata say parugugoy mahami mangulahon na bartu patik mi. Amen. Tapuji Tuhan ta marinde mahita.
Tato potima dosat tanda kurangi tuarupan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogona suatu dosan. Parasiroha midahami halak nadangolon. Narorohami tujolum manopoti dosa nami dagudangi. Di bagasan haja-hatur dohami tubuh. Jala indang anong hapor siyaw di bagasan rohanami hiyan. Salu dohami manibilsyan akka dalammu. Masay gudang do pangleson nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala nidenggan ni basam dohot asin roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohop pangleson nami. Say ingot mahami hobartu asin roham dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus marpamati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosatta. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalasim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mula mahotu au dosi paluaho. Hasanga pemadi debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhatta marinda mahita. Hatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion imana dibuasan panurang Yesaya bidu 16 ayat 11-14 marsorik soreng mahita majaha Shanhaima ayat 10.
marlas ni Roma hamu rabdoh Jerusalem dalam marulu puluk mida ibana ham sude hamu ali akkana holong roha di ibana marlas ni roha situtu marabdoh ibana sude hamu ali akkana marsa roha mida ibana na sailaun ay sonon dohata ni Jahuba idama ahu patongot tu ibana hadameon songon batang ay godangna jala songon sungai na sirnip hamulion ni akka bangsa parbegu asa manusu hamu ikko nabi ngon na hamu jala di dideng didengon na hamu di apuanna Rapita dia saplopat jala ia dung ida hamu songoni gabe marlas nroha hamuna jala martubur holi holimuna songon ikkaurata gabe patar tadda tangan ni akkana posona jala marnimas tu akkamusuna ido sahakna martua do halak natu mangion hata di debata jala na piosa amen tapuji tu hatta maridde mahita hatidak ma haposyatai songon na ni hatindak ko dinungat ta sa haposyaw di sadok portibion rak mahita maddok au porsea di debata Jahuba ido ama pargogo na sa tudusan na tumapalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahuba na sasadai imana tinibun ni si Maria nagabe-gabe seton di purbadia adorak suabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajan lo ibana di hau punur silang na tuat tubo na toru dung ditanom na mulak mangolu dari patoluhon na manai tu surgo la hundul tu siamun debata Jahuba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pemamulak sogot tutanoon manghumi halak na mangunu doh namate au porsea diton di purbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dia sisa ni dosa doh dia teda mandok mulak mangulu sogot dang ni halak nang mate doh dihangaluan na sura sudah amin. Tabege ma edde puji-pujian sian pungon ama Jericho.
Tabegema titing namasa di bagasan huriatta nasa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tape huti hutma tikting nama ragam di Minggu 6 Juli 2025. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu patoluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasi tolusadaon ni debata. Topik Minggu gabe tinopa naib baru. Napaduahon kelompok kor tu permingguan tanggal 10 Juli 2025. Di pukul 7.30 namangisi kor ina Hanna, ina Debora, ama Salom. Di pukul 10 ina Kamis, ama Huria en Harmonik. Di pukul 10.07 ina Esther, ama Jericho en HKBP. Napatoluhon ibadah minggu pukul 7.30 Di tanggal 10 Juli 2025 nanengro hita memakai bahasa Batak. Napaupaton amplop pembangunan. Di minggu sadarion patupauta do papungu amplop tupak tu pembangunan. Tapasahat mai ditiki dung pelian napaduahon. Napalimahon pasahat ulos turuas namarumur 70 tahun. Di hari minggu ta sadarion di kebaktian pukul 10 pituip dung sipul majahat tikting patu paun ni huriata do pasahat ulos turuas ni huriata ima Amang Ahmaluddin Simanjuntak umur 78 tahun lahir 1 Juli 1947 sian sektor Philadelphia. Napaunopon pertangyangan sektor di hari Selasa 8 Juli 2025 di sektor Korintus off. Di sektor Judea di bagas ni keluarga Nyonya Silain Borusiahaan. Di sektor Kanaan di bagas ni keluarga Situa MH Silaban Boru Silitonga. Di sektor Efesus di bagas ni keluarga Situa J Malau Boru Sihite. Di sektor Galatia di bagas ni keluarga Nyonya Silitonga Boru Nainggolan. Di sektor Filipi di bagas ni keluarga P Nadabdab Boru Butar-Butar. Di sektor Philadelphia di bagasni keluarga P Gurning Boru Marbun almarhum. Di pertangyangan Rabu Sia Juli 2025 di sektor Sion di bagasni keluarga S Situmorang Boru Siregar. Di sektor Betania di bagasni keluarga H Sigalingging Boru Hutahaen. Di sektor Roma di bagasni keluarga L Sidauruk Boru Matanari. Di sektor Nasaret di bagasni keluarga N Sinaga Boru Saragi. Di sektor Kolose di bagasni keluarga J Simangusong Boru Silitonga. Di sektor Bethlehem di bagasni keluarga B Tumanggor Boru Opusunggu. Molo alamatnya Boema Tabereng di Warta Naung Tatiok. Napa pituhon maka tidakon hapur siaon dohot ulaun nabadia. Di hari Minggu sadarion saut do patupaun ni huriata ulaun maka tidakon hapor siaon tu 42 halak par guru malua tahun ajaran 2024-2025. Strategia tim di patupa di kebaktian pukul 10 WIB. Jaladung sipul Minggu laos di patupa do ulaun nabadia tu namalua rap dohot natorasna. Napa waluhon ruas modding. Nunga jumolong marujungolu sahalak ama ruas ni huriata sian sektor Sion ima Amang Obed Nego Silitonga tubuh 3 Juni 1970 modding 5 Juli 2025 tutup usia 55 tahun sabulan tatangnya koma anggiat tumibu tarapul rohani sude keluarga natininggal honna. Jala sadarion di Patupahuriata do acara permingguan di rumah duka pukul 10 siawib. Napasiahon rekrutmen song leader baru. Tim Marturia membuka kesempatan bagi jemaat yang memiliki passion dalam bidang vokal untuk bergabung sebagai song leader di tim Marturia. Song leader dibutuhkan untuk meningkatkan kualitas ibadah,
melalui lagu na membimbing jemaat dalam memuji dan memuliakan Tuhan. Jika Bapak, Ibu, Naposo memiliki kerinduan melayani Tuhan di bidang vokal, kami mengundang untuk mengikuti audisi ini. Audisi akan diadakan pada minggu ketiga bulan Juli. Kebutuhan song leader sebanyak 6 orang untuk mengisi posisi song leader. Audisi ini bertujuan untuk menilai kemampuan vokal, penguasaan lagu, serta kemampuan memimpin di dalam konteks ibadah dan komitmen dalam pelayanan. Kriteria peserta: Naparjolo memiliki kemauan vokal cukup baik. Napaduahon memimpin dan berkomunikasi dengan jelas di depan orang banyak. Napatoluhon bekerja sama dalam tim dan memiliki semangat pelayanan. Napaopaton berkomitmen untuk hadir dalam latihan rutin dan acara ibadah. Napalimahon tidak ada batasan usia. Pendaftaran dilakukan maksimal tanggal 10 Juli 2025. Pendaftaran melalui seksi musik Amang FH Tarihoran nomor WA 0821136424404. Bergabunglah dan tunjukkanlah kerinduan serta semangat untuk melayani. Napasapuluhon amplop diakoni sosial huria. Di hari Minggu nanaengro tanggal 10 Juli patu paun ni huriata do papungu amplop diakoni sosial huria. Napasapuluh sadahon rapat evaluasi. Di hari Senin 7 Juli 2025 di Patupa Huriata do rapat evaluasi program dohot anggaran ni Huriata na ni dohotan ni Sude Parhalado di Patupa di ruang konsistori mulai pukul 10 siawib. Na pasapuluh duahon LDKK Remaja Naposo. Di hari Jumat sehatu hari Minggu 10 Juli 2025 di Patupa HKBP Distrik 20 Walude Boskap do LDKK manang latihan dasar kepemimpinan Kristiani Remaja Naposo. Maringanan di Villa Bukit Jaitun Cisarua Puncak Bogor. Borhat do 10 halak utusan sian Remaja Naposo ni Huriata C sekolah minggu. Di hari Sabtu 1 hari Minggu 10 Juli 2025 Tapatupado GOC manang graduation of camp anak sekolah minggu maringanan di gereja. Napa 10 paton pengadaan inventaris motor. Hobat tutikting da di hari Minggu marhiteon hupabotohon hamima dana naung tapapungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor godangna 10.100.000 rupiah. Daftar naung pasahaton boy mataida di wartan adong di Hitabe. Molo adong naung pasahaton alaidang tersurat dope didaftari boy ma dikonfirmasi tu parhalado. Mauliate ma di pasahat huriata tu hita saluhutna. Laos hupangidohami asa tauka be marohata lau manupahi danai. Anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan kendaraan. Di pasahat ma dukungan dana itu tim manang tu parhalado di sektor tabe. Na pa 15 hon. Torop ni ruas na madohoti permingguan tanggal 20 Juni 2025 godangna 820 sia halak. Na pa 10 nopon ruas na berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 36 halak. Ulang tahun pernikahan 23 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 7 sahatu tanggal 10 Juli 2025. Hatani debata napasikopon las nirohamuna tersurat di Jesaya 46 ayat 4. Sahat rodi hatu tuamu say toktong doau jala rodi na ubanon say au do mangusung hamu au do mabahesa na say laon au do mangopa au do mangabing-abing jala au paluahon nuaing. Na pasapuluh pituhon pelian iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon
20 alu kakak godangna 5.400.000 rupiah. Na pa 10 aluhon pelian bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 27 kakak godangna 5.040.000 rupiah. Mau lihat tema di pasahat huriatta tu sudah ruas naung pasahaton pelian bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juli 2025. Tu akan aso pasahaton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Pasapulusiahon keuangan huria. Huria 15.330.750 rupiah. Pembangunan 2.175.200 rupiah. Sentralisasi manang pusat
Tapuji matu hatta, huhuk mata papungu pilihatta pilihan secara A, dosa ada B. Mari deh mahita. Sa
madohot asin ni roha tu saluhut nama marangehon ruhut si songoni nang tu Israel ni debata dukon ni unang mapola disusai agia iseau ayo hupa buah-buah do akatadda ni bugang ni Yesus di dagiku didongani asin ni rohani Tuhatta Yesus Kristus matod di muna ale akadongan. Amin. Ido sahatna. Hamuna kadamang do dainang permisi majo bahasa Indonesia majo gumudang zami taunate. Aladong disonak ka perguru maluan nanaing makatidakon na porsion nasa diatusi. Saya mencoba menghantarkan nas khotbah kita ini dengan kembali membaca ayat 1. Di sana dituliskan, lihatlah bagaimana besarnya huruf-huruf yang kutulis kepadamu dengan tanganku sendiri. Lihatlah bagaimana besarnya huruf-huruf yang kutulis kepadamu dengan tanganku sendiri. Biasanya menginang kalau dalam satu tulisan ada huruf yang ditulis dengan huruf besar, atau dalam metode menulis modern sekarang ini dengan di bold, italic, underline lagi. Di sana menunjukkan satu pesan yang sangat penting, bahwa apa yang ditulis di sana adalah perlu mendapat perhatian khusus, perlu direspon dengan serius dan tidak main-main. Itulah yang disampaikan oleh Rasul Paulus, bahwa yang biasanya menurut sejarah Alkitab dia memakai orang lain untuk menulis semua surat-suratnya, tetapi kali ini untuk orang Galatia dia pakai dengan tulisannya sendiri. Di samping secara usia dia sudah lanjut usia dan pandangannya kurang baik sehingga harus besar-besar, tetapi yang intinya dia harus benar-benar membuat satu fokus supaya jemaat di Galatia benar-benar memperhatikan apa yang dia titipkan, yaitu soal mereka harus memiliki komitmen setia kepada Kristus dan tidak mau mencari nyaman. Dan yang utama adalah bahwa mereka harus memahami menjadi ciptaan baru bukan usaha manusia, bukan sesuatu yang berasal dari upaya yang dilakukan oleh manusia. Tantangan iman yang berat bagi jemaat Galatia yang disebutkan dalam nas khotbah kita adalah bahwa baik orang-orang Yahudi, mereka sangat menghendaki supaya orang-orang di Galatia disunat dengan dasar pemahaman bahwa dengan bersunat mereka akan selamat dari penganiayaan, bahkan mereka akan diselamatkan dengan sunat itu. Nah, inilah pemahaman yang pertama. Yang kedua, dalam keyakinan mereka bahwa sunat dan melakukan hukum Taurat itu adalah dua media yang akan mendapatkan berkat dari Tuhan. Davok pasu-pasu siad debata. Tetapi banyak mereka yang tidak sanggup melakukan hukum Taurat dengan sempurna itu, dan memang tidak mungkin dapat dilakukan dengan sempurna hukum Taurat akapatik. Maka mereka berusaha untuk mengkampanyekan wajib sunat ini kepada orang-orang Galatia yang bukan orang Yahudi. Sehingga kalau ada orang yang mau bersunat, orang-orang Galatia mau disunat, itu menjadi prestasi dan prestise secara rohani menurut mereka. Mereka bangga kalau ada orang yang mau disunat, dan itu dianggap sebagai keberhasilan rohani. Dengan satu tujuan tadi, mereka akan selamat, dan orang-orang yang berhasil mengkampanyekan dan memaksa orang lain bersunat ini akan bermegah diri. Mereka bersukacita dan menganggap itu adalah keberhasilan rohani. Bapak, Ibu, dan saudara-saudari jemaat Tuhan, bagaimana kita merespon ini
Barangkali di zaman ini pun ada hal-hal yang menurut kita menjadi standar, menunjukkan bahwa kita berprestasi secara rohani. Nah, pertama tadi Paulus melawan pikiran itu, dan dia berkata dengan menuliskan dengan huruf-huruf besar, menekankan satu kebenaran iman Kristen, bahwa manusia tidak dapat diselamatkan dengan upaya apapun. Mari kita baca dulu ayat 14 dalam bahasa Indonesia Manginang, juga Remaja Naposo kita baca ya. Sebab olehnya dunia telah disalibkan bagiku dan aku bagi dunia. Tidak ada seorang pun yang dengan usahanya dapat memperoleh menerima keselamatan dan berkat dari Tuhan. Baik itu melalui hukum Taurat ataupun dengan menjalankan sunat. Keselamatan itu hanya dapat diperoleh dari salib Kristus. Holan siat silangi Tuhan ido, sian pengorbanan ni Kristus do, boy jolma malua. Maka lewat penjelasan ini Paulus menunjukkan ajaran kekristenan yang kontras dengan apa yang dipahami oleh banyak dunia. Dia menekankan tentang kontras iman kekristenan kita dengan ajaran-ajaran lain yang mengajarkan prestasi-prestasi dunia, prestasi-prestasi manusia yang diyakini menjadi media untuk memperoleh keselamatan. Dan inilah yang membedakan. Dapat kita pahami bahwa berbicara tentang kekristenan, kekristenan bukan tentang apa yang dapat kita lakukan, tetapi tentang apa yang telah dilakukan oleh Allah dalam Yesus Kristus. Bukan tentang seberapa hebat kita, tetapi seberapa berkorban Tuhan kita melalui Yesus Kristus untuk menghadirkan keselamatan itu. Nah, dengan demikian tidak ada orang yang dapat bermegah diri atas kehidupan rohaninya. Tidak ada orang yang bisa menyombongkan diri dengan capaian-capaian rohani atau aktivitas agamanya. Semuanya hanya tergantung kepada anugerah Tuhan kita dalam Yesus Kristus. Keselamatan semua orang hanya atas dasar karya Kristus. Dan dengan pemahaman inilah Paulus dengan tegas menuliskan ayat 15. Boleh kita baca bersama-sama ayat 15 ya. Sebab bersunat atau tidak bersunat tidak ada artinya, tetapi menjadi ciptaan baru itulah yang ada artinya. Bersunat atau tidak bersunat tidak ada artinya. Itu hanya tanda lahiriah, dan kalau dalam konsep konteks kesehatan itu hanya untuk menjaga kesehatan. Tidak ada urusannya dengan keselamatan, tidak ada. Hal apapun yang secara lahiriah yang kita terima dalam ajaran kekristenan kita, tidak ada perjuangan manusia untuk memperoleh keselamatan. Itu sungguh sudah dianugerahkan. Respon kita yang penting tentang keselamatan itu. Jadi yang utama adalah menjadi ciptaan baru. Itulah artinya manusia baru itu. Sebelum kita mendalami ciptaan baru ini, kita perlu melihat apa yang menjadi tantangan iman Kristen kita sekarang. Ada tantangan ni haporsiota songon salah Kristik kita di zamanon. Sebelum kita melihat ciptaan baru. Dalam konteks kehidupan kita sekarang memang sudah dapat kita pastikan kita tidak lagi berurusan dengan konsep berpikir sunat atau pemenuhan hukum Taurat. Kita tidak disibukkan dengan urusan sunat atau tidak. Kita tidak disibukkan lagi dengan perjuangan melakukan hukum Taurat supaya selamat, karena kita sudah selamat. Tetapi pola yang sama atau hampir sama dengan perilaku-perilaku orang Yahudi itu barangkali masih ada sekarang. Tidak sedikit di zaman sekarang Bapak Ibu dan saudara-saudari masih hidup dalam simbol-simbol dan membangga-banggakan hal-hal yang lahiriah dalam beragama.
Dengan hal itu membuatnya bermegah, membuatnya menyombongkan diri. Boleh kita lihat satu-satu, ini yang real. Memakai kata-kata religius dan alkitabiah dalam persekutuannya, dalam interaksi sosialnya. Murado madokon puji Tuhan, murado madokon salam, murado madok haleluya, murado madok Tuhan memberkati. Tapi di sisi lain tidak berhenti bergosip, tidak berhenti mengata-ngatai orang, tidak berhenti mengungkit-ungkit kejelekan orang lain. Itu tanda-tanda lahiriah kata-kata yang religi itu. Tapi tidak dibarengi dengan pola pikir, cara bergaul yang baik sebagaimana yang diajarkan oleh firman Tuhan. Arang dohi tanah songoni noang dope bereng maju amang inang nai saping mi songoni doi bana daung kan. Puji Tuhan mah. Alayado adong. Lau mar minggu na rap nasida sian sektor na mardalan dangi soda nang tersinggung kamu. Sepanjang jalan makata-hatai do nasida, jalan dinggan do makata-hatai, ihatai maani, hatai sudema. Saha may gareja. Rona sada tor hudul tenang, ibarada dirina mar minggu. Alay na sada na siya makata-hatai. Saya dipakuling terus, dangi respon. Saya makuling terus. Saya mangabulay bedi hata-hatay nasing. Saya hohominat taon. Dung saya per minggu, dung digari hulam sobok ko inay ba na. Padahal yang satu itu membuat ada waktunya bicara-bicara, tapi ada waktunya untuk beribadah. Aleng guna sadanai tidak peduli tempat, pokoknya selagi masih mulut bisa bicara, mari bicara. Tidak berhenti. Itu tanda-tanda lahiriah itu tadi soal simbol-simbol. Yang kedua juga memakai simbol-simbol agama secara mencolok, tetapi masih rajin memaki dan mengeluarkan kata-kata kasar dan jorok. Di sudengana dua kata tanda-tandaon. Nah seorang gue si tepelo benasing. Itu tanda-tanda yang lahiriah, yang kelihatan, tetapi tidak berdampak dari bagaimana dia berinteraksi. Dan yang ketiga, hanya 3 saya ambil amanginang supaya jangan semakin sakit hati kita nanti. Yang ketiga, senang dan bangga dengan tulisan-tulisan bertema Kristiani, tetapi cara hidupnya jauh dari nilai-nilai Kristiani. Arang dapat tu adang motor di Parcimang, mobil di Parcimanggi Sony, huboto deh. Ibadu di si ahdo ibad di si amanginang. Jesus my life, nabi kacanay. Jesus my love, Jesus my Lord. Aledak kya so imana nang pila pumera tobus. Alanido molo dia dong di huta, di sada huta kota na Belga, ada lapatan di lampu merah. Molo hita do berhenti. Anggi walaki adong polisi mang nadang. Molo suadong do amangin polisi lanjut bus. Molo kuning ado masih sempat hantam terus. Molo hijau lopus terus. Di sudah do lampu hijau inasida. Pokok na boy mardalat terus. Dan banyak lagi yang terlihat secara lahiriah memang agamis atau religius, tetapi tidak berdampak pada bagaimana dia hidup. Tidak berdampak dia bagaimana cara merespon. Maka kita diingatkan lewat firman Tuhan ini, jangan terkurung dalam pola pikir penampilan yang agamis, yang rohani. Paulus mengkritik orang yang pamer kesalehan dan hanya supaya terlihat agamis. Karena apa? Tuhan tidak tertarik dengan penampilan luar kita. Dia menghendaki kita memiliki hati yang baru, bukan penampilan luar yang terlihat dan terkesan baru, tapi hati kita. Ini menjadi hal yang penting. Kalau manusia mungkin boleh tertarik dengan penampilan kita, tetapi bagaimana kita menimpali itu dengan inner beauty, ya, sesuatu yang cantik dari dalam, aura yang menampilkan iman kekristenan kita. Jadi bukan hanya terkesan,
terkesan baru, terkesan indah, terkesan cantik, tetapi sesungguhnya cantik dari dalam itulah yang terpancar di luar. Bagaimana kita menjadi seorang pengikut Kristus. Maka Paulus menawarkan bukan dengan sunat atau tidak bersunat, tetapi dengan ciptaan baru. Mari kita baca ayat 16. Ya. Dan semua orang yang memberi dirinya dipimpin oleh patokan ini, turunlah kiranya damai sejahtera dan rahmat atas mereka dan atas Israel milik Allah. Patokan ini, patokan apa? Ada batas tadi yang sudah disampaikan bahwa bukan sunat atau tidak bersunat yang menyelamatkan, yang menjadi kebanggaan kerohanian kita, tetapi oleh karena salib Kristus. Maka siapa yang sudah lahir baru, yaitu yang menerima hanya Kristus sebagai jalan keselamatan, dia akan menikmati damai sejahtera. Ciptaan baru berarti yang pertama, seseorang sudah mengalami transformasi spiritual. Dia menjadi ciptaan baru yang merujuk kepada sebuah perubahan radikal di dalam hatinya, di dalam hidupnya. Nah, ketika seseorang menerima Kristus sebagai juru selamat, berarti dia menjadikan Kristus sebagai pusat kehidupannya. Kristus sebagai pusat kehidupannya. Ini menjadi kata kunci. Paulus tadi bahwa orang-orang yang hidup di dalam Kristus itu pasti akan menerima damai sejahtera. Dari mana datangnya damai sejahtera? Tentu dari hanya hubungan kita dengan Tuhan. Husuliki jua manginang. Siapa tahu ada di antara kita yang sedang bermasalah dengan sesamanya dan berharap dia mau minta maaf. Arang gusong unita he, kau minta maaf doi bana inna. Jangan harap. Dan itu adalah cara yang salah untuk menghadirkan damai sejahtera. Kapan dia mau minta maaf? Apakah setelah dia minta maaf kita akan berdamai dengan diri kita sendiri? Oh tidak. Pusatkanlah hatimu kepada Kristus. Maka dia akan menghadirkan damai itu. Entah dia mau minta maaf atau tidak menjadi masalah bagi saya. Harus begitu. Unang saya pai mai bana ro minta maaf. Saha tu naruan Tuhan Yesus pada hari nek nasoloi. Tapi kita bisa berdamai, bisa. Maafkanlah dia tanpa dia datang minta maaf. Asal nodok ke bahul na bolon, apalagi ke suri pada teh. Maafkan di tengah keluarga juga maafkan. Maafkan saja, jangan tunggu jolo minta maaf mai mana. Dang nalah huluan noni. Kenapa kita biarkan damai itu jauh dari kita? Padahal Tuhan sudah menghadirkan yang hidup di dalam Kristus, ciptaan baru, dia akan beroleh damai sejahtera dan rahmat tadi disebutkan. Bagaimana kita berdamai? Tentu bukan karena seseorang mau minta maaf itu, tetapi karena kita sudah menjadikan Kristus sebagai pusat kehidupan kita. Inilah transformasi. Ayo modo rohani akka nama kesuguh kita, saya murhi kita terus. Unang uloi, mekelo terus. Ini transformasi dari keadaan lama yang penuh dengan dosa kepada keadaan baru yang dipulihkan dan diperbarui oleh kasih karunia Allah. Paulus menegaskannya dalam 2 Korintus 5 ayat 17. Boleh kita bacakan namanginang bersama-sama. Ya. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Yang lama sudah berlalu, yang baru sudah datang, yaitu ciptaan baru di dalam Kristus, yang menjadikan Kristus sebagai pusat kehidupannya. Dan yang kedua adalah orang yang sudah menerima dan menjadi ciptaan baru dengan menerima Kristus sebagai pusat kehidupannya, dia akan hidup dalam ketaatan. Seseorang dipanggil untuk hidup sesuai dengan kehendak Allah, itulah yang menjadi bukti ketaatan. Ini mencakup perubahan dalam cara berpikir, cara berbicara, cara bertindak kita yang seturut dengan kehendak Allah. Tidak ada yang lain. Dan inilah yang selalu harus kita rayakan. Karena Kristus sudah menyediakan semuanya. Kita menjadi ciptaan baru oleh karena karyanya, bukan karena usaha kita. Dan demikian juga ini bagian terakhir kepada adik-adik kami. Kalau sudah malua bukan berarti selesai persoalan. Dan jangan juga menganggap malua ini menjadi SIM, surat izin
menikah. Bukan. Tapi sudah dimulai dengan gerakan baru, mempersembahkan hidupnya untuk selalu taat kepada Tuhan. Karena tadi dari pengantar ibadah kalian sudah bernyanyi, mengikut Yesus keputusanku, tidak ada yang lain. Maka jangan selesai berakhir sampai di sini. Sekali lagi, peneguhan sidi ini adalah anugerah. Bukan karena kemampuan kalian, bukan karena kemampuan kami sebagai pengajar, tetapi anugerah Tuhan. Diberikan kesempatan menyaksikan iman dan sambil harus terus berjuang untuk menemukan kesejatian keselamatan itu di dalam Kristus. Dan demikian juga kepada orang tua, akamangin akainang do takamang, mulai do ngamalua beho hona mananggung dosam, munang isongoni. Sudah do marsi tanggung dosa nabi, mulai seorang ngasih tanggung dosa nabi. Dan ini juga bukan berarti tanggung jawab orang tua berhenti sampai di sini. Teruslah amanginang mendoakan mereka. Teruslah menasihati dan mengajarkan mereka kebenaran firman Tuhan. Tuntunlah mereka kepada hidup yang benar di dalam Kristus. Karena tantangan untuk mereka sekarang ini semakin banyak dan semakin berat. Jadi tugas kita belum berhenti. Tapi berangkatkanlah dia berjuang dalam imannya, dalam keyakinan bahwa firman Tuhan itu sudah menjadi fondasi, menjadi dasar bagi dia. Dan sebagai Pak Pendeta kami berdua bersama dengan Amang Pendeta Esron Tapubolon, jikalau ada yang kurang lebih soal pengajaran ini, kami berani minta maaf karena tidak ada orang yang sempurna. Oleh karena itu mari kita perjuangkan bersama-sama bagaimana hidup kita masing-masing adalah benar-benar yang sudah dibentuk menjadi manusia yang lahir baru, supaya kita merdeka, dapat menikmati kehidupan kita, dan kita menjadi orang-orang yang taat kepada Tuhan. Amin. Kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih buat firman-Mu yang mengingatkan kami bahwa kami adalah ciptaan baru di dalam Kristus, yang mengingatkan kami bahwa tidak ada usaha kami untuk membuat kami selamat. Hal apapun, untuk hal-hal lahiriah atau yang mungkin kami anggap sebagai prestasi, semuanya itu tidak ada yang bisa membuat kami beroleh keselamatan, hanya di dalam Kristus. Dan biarlah kami semakin menyempurnakan relasi baik kami dengan Engkau ya Tuhan, supaya kami boleh menjalani kehidupan di dalam takut akan Engkau, dan kami menunjukkan jati diri sebagai orang-orang yang sudah dibaharui menjadi ciptaan baru. Berkati anak-anak-Mu, ada 42 orang yang hari ini imannya akan diteguhkan lewat ibadah ritual lepas sidi hari ini. Engkaulah yang menolong mereka, membimbing mereka untuk menjalani kehidupan, supaya mereka hidup di dalam firman-Mu, dan dalam upaya menggapai masa depan, Tuhan hadir untuk menuntun mereka. Berkati juga orang tua kami, orang tua mereka yang boleh memberangkatkan selama hampir lebih 1 tahun untuk belajar di gereja-Mu, mendalami kebenaran firman-Mu, untuk membentuk sebuah pengakuan iman yang murni di dalam hati anak-anak-Mu. Berkati orang tua mereka ya Tuhan, dalam setiap aktivitas setiap harinya. Dan yang terlebih, supaya orang tua juga semakin menunjukkan tugas dan tanggung jawab sebagai imam yang mengajarkan firman-Mu yang pertama di rumah mereka masing-masing. Terpujilah Tuhan. Dan kami tidak lupa berdoa buat saudara-saudari kami, jemaat-Mu yang bergumul dalam kehidupannya, yang mungkin membuat mereka boleh kehilangan sukacita. Tetapi kami percaya Tuhan akan menolong saudara-saudara kami, jemaat Tuhan yang sedang mengalami kesulitan, yang sedang berjuang dalam kehidupannya, yang berjuang tentang kehidupan ekonomi, tentang kesehatan, tentang kedamaian di tengah keluarga, dan apapun itu yang menghalangi mereka bersukacita. Tolong mereka Tuhan dengan tuntunan Roh Kudus-Mu supaya dapat melalui setiap kesulitan itu. Dan secara khusus kami berdoa buat keluarga Amang Obednego Silitonga yang Engkau sudah memanggil Amang Obednego Silitonga, dan tentunya menjadi duka yang sangat mendalam bagi keluarga. Utuslah Roh Kudus-Mu menguasai hati seluruh keluarga, supaya mereka terhibur dan dikuatkan. Dan demikian juga untuk saudara-saudari kami yang mungkin saat ini sedang berduka, Tuhanlah yang menolong.
Berkati pelayanan kami semuanya, mulai dari soundman, tim multimedia, song leader, pemusik, penerima tamu, kolektan, pembaca warta, liturgis. Kiranya Engkau berkati kami semuanya dalam pelayanan ini, dan pelayanan kami kiranya berkenan kepadamu. Dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tajalo mahatani tuhatta, dalam tajakkom madi bagasalas niroha, huhut maredehita sian mukwede nonom 450 lalu, laos pasahato pilihan, dot amplop tupak tu pembangunan. Berita naumuli
Dia muna kadamang do dainang tau du tima ibadahta tu na makatidakon haporseaon. Tapara di marohata laos marid di mahita sia nomor 140 sia ayat sada jala ditiki marid de jongjong ma sude natoras ni akayanakon nanaing makatidakon haporseaonna. Marhite-hite goarni debata ama anak dohot todi parbadia. Amen. Hamu aliak kanatoras di ida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumulo madok mauliate hamu sadario tu debata alani sude asini rohana nasailaon. Ai di pangulu do nasida rasira sanwaing. Jala sanga di boto nasida hatani debata dohot dalan tuhanguluan. Alai tamado ingoto muna sadario nakka pabahena muna tuakka anak komunaon. Aidang dilihat debata akkay anak komunaon tuhamu asa adong donga-donga muna mangula ulos sabing. Alaya sa ditugu jala diajari hamudo nasida manghuton hatani debata. Ido ubain na dilehon. Ditangya ko kamudo ganu pari akka yanak komunaon asaw nang mago na sida. Molo dihilala hamuno aing hurang ni pabahena muna taringot tu akka yanak komunaon. Tama uduk be hamu tu debata manopoti salamuna atong martangi yang mahita. Ale amanami amani nasa natargoar ama di Banua Gijang dohot di Tanoon. Say tangihon matangiang namion. Jakom ma akkadak danahon gabe ianak komu. Asi maroham. Lehon matod di parbadiai turohan nasida. Asa gabe sisiamu nasida rodi saliling nililingna. Molotung nahurang pabahenan namin nasay laon tu nasida. Saise samay, sayunang matargasip nasida, jala unang loas mago manang isisian nasida binahen ni pangalahon nami. Asi maroham, saat tutangammu manasida, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras. Hamu akan hinaholongan ni debata na jongjong do hamu nuaing tujulo ni dijulo ni debata na mamereng terus tu bagasar rohamuna dohot dijulo ni hurion nunga di boto hamu lomo dohot sugo ni rohani debata dang tarbahen hamu be marsidalian sugot di ari paruhumani molo ingot rohamuna diakka ari-ari ningulumuna naung salpui tama madok mauliate hamu tu debata ala ni sude asin ni rohana. Jala molo diingot tamu akka pabahena muna na soture imaneang dohot langgus ni rohamuna tuna toras muna rodi saluhut dosa muna. Tama marsak hamu sadariom marningoti. Buan hamu maluhut na itu Tuhan Yesus
asa disesai ala ni mudarna na use humokko perdosa na manopoti dosana. Alai paubahamu marohamu huhut pukka maparangena baru olat ni sadarion asa dalanan muna dalan nagogoti na marhapatean tu hanguluan si saliling ni lilingna. Atong alusi hamuma na husukut tonot tu hamu di jolo ni debata dohot di jolo ni akkadongan na pengudison. Parjolo di parhatutu roham dohata ni debata na ginuruhom muna sailaon holanido dalan tu hanguluani paduahon olo doho sian nasaroham tumudalhon saluhu dosa jala olo doho tujolo anon mangihutton hata ni debata rodi hasusudani bohalmu patuluhon olo doho makkanguluhon haporseaon nasitongi nahi natidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narobi dohot di padan na baru atong marpada dohamu nuaing dohot debata nabadiai di zoloni huriaon tung unang osehamu say burjuma hamu marningot saluhut nai asa lamhot haporseaw muna atong martangiang mahita ihutok kamu matangiangod di bagasan rohamuna ale amanami jala debata nami suruh matod di parbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus hulehon hami marohanami bain inganammu olat nyon rodi saliling nililingna suraton jala sahapi matusi sude naung huoloy hami say paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sa sudena unang tuhamagoan sogot manang ise sian hamion tugu jala iring-iring mahami ganup ari asa sahat hami tuhanguluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hati dakon hamu majolo haporseaw muna rap ma hamu madok au porsea. Tong Roma hamu tuzolo dua-dua halak. Atasi paingot di si Rahel Tio Minar Panggabean. Alai gabe tiruan nyakana porsi pakatayon di parange di holong ni roha di haporsiaon nang di hatomanon. Sada Timoteus 4 ayat 12b. Parangehon maha tani debata na ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Say burjumaho rasi mate dungi lehono kumatoho tupal hanguluan. Atas si paingot di si Putri Marvita Derliani Panggabean. Ibaheni
Sairamoti hamu situtu tod dimunai, maka holongi Jahoba debatamunai. Joshua 23 ayat 10 sada. Parangehon mahatani debatana ginuruhonmi ay ido hanguluanmu. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatoho tupal hanguluan. Jalau hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amat tai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingot di siseli kenisah magelani simbolon. Ibaheni ho ale sai pauba maroham tu debatam, raduti mahaholongon dohot uhum, jala marhaposan tu debatam ho manotong. Hosea 12 ayat 7. Parangehon ma ni debaton mi ai luanmu. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Atasi paingot di si Adelia si Tanggang, mertua mana asi roha, ai sia-sia do nasida. Matius 5 ayat 7. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, ai ido hanguluanmu. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonon nama toho tupal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amat tai, dohot sian Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargogoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingot di si sondang merianti silalahi. Sabur hamu madihamu bahen hati goran, asa manggotil hamu hobarto asini roha. Hosea 10 ayat 12a. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingot di si Teresia Magdalena Sirait. Sadok pajongjong dirim tiruan di akka ulaon nadenggan, polin di pangajarion, marhatomanon. Titus 2 ayat 7. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amat tai, dohot siat Tuhan Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingot di si Agnes Elprita Laura Siahaan. Atong marsihohot situtu marohamuna, mangaraduti dohot patupahon, saluhut na tersurat di bagasan buku patik ni si Musa. Asa unang manibil hamusiani, tusiamun manang tuhabirang. Joshua 23 ayat 6. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingot di si Esther Widya Ratnasari Hutagalung. Jala ikon haholonganmu Jahoba debatam, sian nasaroham,
dohot sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gogom. 5 Musa onom ayat 5. Parangehon mahatani debatana ginurhon mi, ay ido hanguluanmu. Say burjumaho rasi rasa mate, dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atas si paingo di si Vanesia Gentinar si manjuntak. Ay ditadda Jahoba do dalan ni akka na tigor rohai. Alai matuala holonong do anggo dalan ni akka parjahat. Pesalmen sada ayat onom. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, ay ido hangoluanmu. Say burjumaho rasi rasa mate, dungilehonon nama toho tupal hangoluan. Atas si paingo di si Naomi Stefani Arta si Dauruk. Alayang goau marolopolop maau di bagasan Jahoba. Jala Maria ia au mida debatani hatuoko. Habakuk tolu ayat 10 walu. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Say burjumaho rasi rasa mate, dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atas si paingot di si Sas Joy Evelyn Hutagaol. Ay tagonaddo hamu manaon haporsuhon alani ulaon nadenggan. Molo tungi lomoni rohani debata, unang ma alani ulaon naroa. Sada Petrus tolu ayat 17. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Say burjumaho rasi rasa mate, dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Atas si paingot di si Regina Mesra Victoria Gultom. Alay naman nadaho debata na sasadai na sitongi, dohot Jesus Kristus na sinurum, ido hanguluan na salileng-leleng na. Johannes 17 ayat 3. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Say burjumaho rasi rasa mate, dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atas si paingot di si Perina Banurea. Pangaripunan ni Sudepoda naung itabege oddo. Habiari debata jalaradoti akatonana, ay ido inana si ingoton ni ganup jolma. Parjamita 12 ayat 10 tolu. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Say burjumaho rasi rasa mate, dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Atas si paingot di si Perani Banurea. Mertua mana pogostodi, ay dinasida do harajaon Banua Gijangi. Matius 5 ayat 3. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Say burjumaho rasi rasa mate,
dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jangan tunduk sekali. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargogoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingot di si Naftalia Yolandita Simanjuntak. Marhaposan tu Jahoba mahosian nasaroham. Jala unang marpangusadeak ko tu pikiranmu sadiri. Poda tulu ayat 5. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Say burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingo di si Meilinda Tarigan. Unang tung nabisuk ho di parbaga roham. Habiari majahoba jalapaholang dirimsian hajahaton. Poda tolu ayat 7. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Say burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingot di si Krisma Agustina Sialagan. Sai matahon na lidangi. Jala bereng na tigori. Ay say hadameo do ujung ni halak si songoni. Pesalmen 37 ayat 37. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Say burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Atasi paingo di si Esther Apriliani Tanjung. Unang hamulilu. Dang olo debata leaan, ay iya i disabur halak, ido gotilonna. Galatia onom ayat 7. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, ay ido hangoluammu. Say burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingo di si Suminar Rotua Matondang. Sian saluhut si jagauni gumodang majaga roham. Ay sianido ruar akamual hangoluan. Poda 4 ayat 20 tolu. Parangehon mahatani debatana ginuruhom mi ay ido hangoluammu. Say burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Atasi paingo di si Angel butar-butar. Ditadda Jahoba do natigor rohai. Alai di hosom rohana do parjahati. Dohot namak kaholongi hajahaton. Pesalmen 10 sada ayat 5. Parangehon mahatani debatana ginuruhom mi ay ido hangoluammu. Say burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugoi mahamu patupahon nasa nadenggan.
Amin. Atasi paingo di si Desla Gabriel Firdaus Dolok Saribu. Danung ngahudok tuho pirma todim jala marsi hohot unang manodit-nodit roham jala unang tahutan ai Jahoba de batam dodonganmu manang dopak dia peho mangalaka. Joshua sada ayat sia. Parangehon mahatani de batana ginuruhon mi ai ido hangoluammu. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Atasi paingot di si Jepta Alfian Mahulai. Marlas ni roha mahamu rabdohot akana marlas ni roha. Jala tangis mahamu rabdohot akana tangis. Rom 12 ayat 15. Parangehon mahatani debatana ginurohon mi ay ido hangoluammu. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingo di si Kevin Alfredo Silitonga. Sai ibana matada dinasa dalammu. Asa ibana patigor akka dalammu. Poda tolu ayat onom. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tupal hanguluan. Atasi paingot di si Gabrian Nathaniel Jephan Sidauruk. Jadi lam margogo maau hobar tu panogunoguon ni Jahoba debatakku manupak aho. Jalahu paluhut sian Israel iduk akka nanakok rabdohot au. Ezra 7 ayat 20b. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingot di si Charlie Fernando Sihotang. Asa tungpos rohata madok. Tuhanido pangurupi diau. Dang mabiarau. Ahama bahenon nijol matuau. Heber 10 ayat onom. Parangehon mahatani debatana ginuruhom mi ay ido hanguluammu. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonon nama toho tupal hanguluan. Atasi paingot di si Febrian Hot Parlindungan Sihotang. Manotong mahamu madok mauliate siala saluhutna tu debata ama. Di bagasan goarni tuhatta Yesus Kristus. Efesus 5 ayat 20. Parangehon mahatani debatana ginuruhom mi ay ido hanguluammu. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingo di si Mikael Antonius Aritonang. Madok mauliate mahamu siala saluhuna. Ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus.
Sada Tesalonik 5 ayat 10 walu. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingot di si Gilbert Christmas mahulai. Jadi di dok nasidama. Haporseai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isini bagasmi. Ulaon ni apostel 10 onom ayat 30 sada. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungilehonon nama tuho tupal hangoluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amattai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siatot di parbadia. Sai dongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargogoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingo di si Rei Walden na 70. Unang holsohok kamu agia aha. Alai sadok pabotohok kamu matu debata panghiduam muna. Marhite-hite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate. Filipi 4 ayat 6. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingot di si Chico Alexander Jennifer Panjaitan. Idama martua majol mana niajar ni debata. Dibaheni unang ma toison pisang-pisang ni nasun hinagogoi. Job 5 ayat 17. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungilehonon nama toho tupal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amattai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siatot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargogoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingot di si Jerry Yanto Rafael Tampubolon. Pardenggan basa do Jahoba. Tau partanobatoan di ari hagogotan. Jala ditadda do akka namarhaposan tu ibana. Nahum sada ayat 7. Parangehon mahatani debatana ginuruhonmi ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingot di si Davi Efran Nadabdab. Rohana patas mangomo parbinotoan. Jala pinggol ni halak napistar majalahi parbinotoan. Poda 10 walu ayat 15. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amattai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siatot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargogoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingot di si Christian Marvel Tambunan. Sai naramotan na dopat ni akana niasyan na. Alai sai pared depon na do di bagasan haholomon yang go akka parjahati. Ay dada binahen ni hagogoon sadiri marhuaso bawa. Sada Samuel 2 ayat sia. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan.
Tunggu datang. Atasi paingot di si Mardi Gabriel Abner Siagian. Asa sian natumangihod do roha porseaon. Ia panangihoni sian hatani Kristus do. Rom 10 ayat 10 pitu. Parangihon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burju mahorasi rasa mate dungilehonon nama toho tupal hanguluan. Tunduk. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingo di si Randi Oktorada silalahi. Pabotohok kamu mahabasa romuna tu saluhut halak. Donokdo Tuhani. Filipi 4 ayat 5. Parangihon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burju maho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingo di si Johannes Michael Sitorus. Say tibangi ma pangalak kanipatmu, asa tung marsihohot saluhut dalammu. Poda 4 ayat 26. Parangihon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burju maho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingot di si Orlando Oswald Raja Guguk. Aidang terpauli ojahan na asing dukon ni naung ojahi ima Yesus Kristusi. Sada Korinto 2 ayat 10 sada. Parangihon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burju maho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingo di si Kevin Jose Pasaribu ay didokdo ditiki parasia doho hutangihon jala di ari haluau doho urupi nuaeng matok tongon tiki parasian nuaeng ma ari haluau ni 2 Korin 6 ayat 2. Parangihon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu say burju maho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingo di si Rade Romario Augusto Silain. Sai jumolo malului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna. Dungi tabahonon na dosude aka odeng Tuhamuna. Mateus 6 ayat 30. Parangihon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burju maho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingo di si Tony Yesaya Sitorus. Rikoti hamuma asa mardame hamu tu saluhut halak. Huhut asa badia hamu. Anggosoi dangadong idaota Tuhani. Heber 12 ayat 14. Parangihon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burju maho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan.
Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Atasi paingo di si Ringgas Rafael silain. Sai unang mata luson siar roham, habasaon dohot hasitongan. Horuk-horukon tagonan akai turukungmu, jala suraton akai bahen parningotan ni roham. Poda tolu ayat tolu. Parangihon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Sai burju maho rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Atasi paingot di si Kevin Desmond Salomo Sirait. Songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna. Filipi 2 ayat 5. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Sai burju maho rasa mate dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargogoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Jongjong mak kada danak. Hamu kanong pinarhamaul ni debata nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganan hamu mangaton perpadanan nabadiai. Na arga situtudo hamu ditobus. Unang oloy hamu bedosa dohot sibolis. Ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoy. Asal matotong rohamu natu ibana. Jala tugi honon nado hamu masuk tu harajaon banua gijangi martangi yang mahita. Ale amanamina di banua gijang asi maroham dinasida akan apinasahat nuaing tuho. Sai ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia. Sai pahot manasida di bagasan padan naung nioloan nasida nakin. Sai parbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsion nasida tujuluanon marhite-hite parangin adenggan. Amin. Hudul mahamu pinasahat matu amang padita tapu bolon lahu pasahaton pengumuman peserta sidi terbaik di tahun 2024-2025. Di hamuna manami nanami natoras ni parguru malua amang inang molope di patopahami membuat tulu terbaik sian nasidaon dada nalaho membanding-bandingkon nasida alai dalam memotivasi aka anggina do kataon naneng ro asa adong keseriusan dohot fokus di nasida laho mangihuto naka persiajaran dung hupai huti-hut tami nasida dan sataunon marhiti aka kehadiran dohot kesopanan nasida maradopon aka pangajari dohot aka parhalado lausongonima parbinotoan ni nasida marhiti ujian tulisan dohot ujian lisan naong takas tapai hutihut rap dohot tamu kanatoras molo penaing hupilitami tulu nian saluhu do 42 on huhaolongi hami jala terbaik di hami alayu pasahat tami mon dalam memotivasi aka yanakot tanah asingan nongan nanaing makatidakon haporsiona. Bagi nama yang amang panggilkan silakan maju ke depan
nanti berdiri di depan ini menghadap jemaatnya. Terbaik ketiga, Mikael Antonius Aritonang. Menghadap jemaat. Sini. Menghadap jemaat. Turun, satu lagi. Turun. Tangga satu aja. Turun satu langkah. Turun. Turun. Nah. Terbaik kedua, Angel Butar-Butar. Dan terbaik pertama, Chico Alexander Jennifer Panjaitan. Abang mau kesana. Oh, tahun lo macam. Udah? Nuaeng Tabigema Kor Ekrateya Tim.
Mari de mahita sia buku di nomor 150 laos jongjong mahita saluhutna. Ali di bata aman namin na di banwa gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehon mi hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasiyak kami pilihanon, pati bulan harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon manami na di banwa gijang say pinarbadia magoarmu say ro maharajaumu say saut malomoni roham di banwa tongon songon na di banwa gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami unang hami tugihot tu pangujunan balua mahami sian pangago di bagasad dame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Diamunak kadamang dok dainang ala marudut dope ulaon sakramen perpanganan nabadia ala ni tinggal ma akka yanakon nami naong makka tidak kaporseo dok natoras selamat hari minggu madihita saluhuna boleh buat rakyat ibuan
Geser mah. Bagi adik-adik yang sudah mangkat tidak kona porsion boleh bersama dengan orang tua amanginang di hapi mana sida yang nakotai di tonga-tongan nongan. Boleh bergabung tu soma sebagian akainang dohot amang dungi boy matu side ba akayanak koni roan non asasiat. Ayo adik-adik silakan bergabung, boleh lebih cepat supaya waktu kita tidak terlalu lama. Orang tua juga boleh bergeser sebagian, bermuat inang amang. Bolong ngadapot ya nakonna hudul ma asa taudu tian non. Ayo yang di belakang, Rade Ringgas mana kalian? Ayo ambil posisi dulu. Udah. Tapahit sama kamanginang asahumato pita alan nomor foto gajang do waktu tata pakai bolong ada po do iturhudul marap dohot keluarga. Bagi pelajar CD yang belum duduk, mohon silakan duduk biar kita mulai segera. Amanginang keluarga yang di belakang bolehlah menunggu dulu, di bawah boleh, di ruangan ini juga boleh tanpa mengganggu kenyamanan dan ketertiban dari acara ibadah ini. Amanginang keluarga yang di belakang bolehlah duduk di belakang atau menunggu di bawah supaya kita segera mulai. Mohon yang berfoto-foto nanti saja, kakak-kakak, nanti saja supaya lanjut acaranya. Melinda,
Kenapa lagi? Tapahoho marohata kamanginang martangiang mahita. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 152. Yesus sama morsan dosa limpur dibio angolu amin. Yesus sama morsan dosa limpur dibio sai pason amin. Yesus nama morsan dosa limpur dibio sai pason amin. Amin, amin, amin. Damai ni debata na sumurung sian saluhut roha, imanga mangaramoti ati-ati muna doho roha muna, marhite-hite Kristus Yesus, martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham, topot mahami na pungudison, adorang hupangak kami anom parpadanan na badiai, lehon matod di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami, pargogoi mahami matcuadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangului, saitaiti rohanami, asa lam malungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami, paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita aka na pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Di baheni tatibang majumulo, manang natau hita marulaon na badia, asa unang honauhum manang isesian hitaon, ay holan na uduk roha, jala namanolosoli rohana alani pabahinan na nasoture, jala namanopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akan nadohot marulaon na badia, unang bedioloi sibolis, unang bedidadati mardosa, tung padaw hamu marohamu nasiani, tung gotapon hamu mahosom doho lateni roha, alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung mula mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Di baheni, tatak kasih ma jolo rohatabe, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jong-jong ma hamu saluhutna. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalausim dipatik ni debata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Namarsak do roham ala dosami,
jala dipangido roham naing malua honuaing siad dosam, molosongoni roham, dogma, olo. Di parhatuto roham do, naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate doho mula mangulu humokop ho, mamorsan jala manesa dosam, molosongoni di parhatuto roham, dogma, olo. Olo doho manggotapon siar roham, lateni roha dohot kosom ni roha, akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molosongon ni roham, dogma, olo. Atong tapau duk be marohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu matang yang ngon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jok-jok hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaeng dohot sogot. Molo balos sonommu tu hami hobar tu pabahenan nami i. Alay alani godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokop hami. Alani i ubahen nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami, say jalo mahami, say sesa masude dosa nami, jala lehon tod di parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tanah odo pe hami. Amin. Atong hamu akan namanopoti dosa muna, jala na mauas di asini rohani debata, say saha matu hamu, nahina porsya amuna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna nunga sesa saluhu dosamuna marhite-hite goarni debata ama dohot anak dohot todi porbadia. Amin nalia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say sauk maloman ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon mato hami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay horona puna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon salileng ni lelengna. Amin. Hudul mahamu saluhut na marede mahita. Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe iban. Didok ma mauliate, diponggoli ma di parleho ma tu sisian na huhut ma didok. Jalo hamu ma, jalapangan ma. Dagikku do ina nilehon tu hamu, bahen hasesaan ni dosa muna. Say bahik kamu ma songoni, bahen parningotan muna diaw. Dungsun na sidamangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate. Dilehon ma tu sisian na huhut ma didok. Jalo hamu ma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon, padan nai baru doi marhite-hite mudarhu.
Nani usehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa muna. Sai bahek kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nunga rade sude ida jala dai hamu ma dengan basani debata. Sai palingas oton di
WD nomor 14 Rimma Hita Jongja. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jalanasa rohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupa hondenggan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dileho tu hodenggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tu hita na hobar tu dosatta, jala dang dibalosot tu hita na hobar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anakon nado, asini rohani Tuhan debata dia kana makabiari ibana. Nunga takas dipatuduhod debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahitan waing sian rimasna, dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olak nion rodi saleleng ni lelengna. Jalo hamu pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasorhon ma damena tutondim. Oras malita salhutna, boy majo hudul dope di nganatai, ala masuk mahita langsung tu sesi foto, anon digoraho sada-sada tuson